Di amplop selfie, ya. Kursing, Mak Ipin. Mak Ipin tibo awak tagak. Indak kan? Baco. Nama perancak ya? Bah, tagak, tagak Mak Ipin tu, bah. Bang, apa? Kalau tibo kan masuk lah. Iyo, bagi tahu kalau iko prank tagak lah, nampiang. Bocor tu, Bang. Ah, saya tagak, cak. Itu ni bini kan, duit, nah. Bocor. Oke. Ya. Nah, ini sah, kan? Bisa, Bang, tapi kalau nio duduak, pindah surang ka arah hadapan dulu, Bang. Iya, itu nyari bini, kan, duduak. Ah, iyo, dah, dah pindah dia, Bang. Ah, aku laki, Bang, aku laki, Bang, aku. Kita tagak. Ka situ dah, pai tagak, Bang, dah. Cubo dah. Oh, enggak. Jauah nah, ndak. Mari. Cubo dulu. Ndak, mari. Ndak, ya. Sini, sini, sini. Siko dah. Siko dah, dah. Siko dah. Mulai barasiah kan? Enggak, ah. Yeh, Pak, ambo nak malapor, Pak. Laki ambo kekerasan, Pak, KDRT tu, ambo nak malaporan kamari. Sampai ko? Laki ambo tu laki ambo tu doh. Saksi. Cik, tapi saksi kan? Lah lamo dulu lewat tadi, Bang, di rumah. Nyo sampai, ndak? Kawan dia Dona. Saksi. Dia saksi baduo. Saksi. Yo. Berarti laki ambo, laki ibu? Iyo. Ampun. Ih, tapi ambo nan ado tangan, Pak. Iyo, tapi inyo ado. Nan manangan ibu, laki ibu? Iyo, nyo malapor, nyo manganai kasus ko ka jalur hukum. Ya. Ko saksi yang bawa. Jan sampai nyo dulu. Salasai di rumah. Deh, kok salasai di rumah, kok ciko bantuaknyo, Pak, ah. Ha. Iyo lai sabana, kah? Sabana, Pak. Iyo. Ah, sia nan nampak ko saksi duo. Iyo, saksi, Pak, duo. Abah nampak tadi. Nyo nyumbu-nyumbui deh. Nyo nyumbu-nyumbui di tangannyo tu, nyo lampang, nyo tokok aia kayu deh. Nah, nyo tokok aia kayu ni, deh. Den kalau laki-laki model tu, den ndak masuak ka laki-laki model tu, den manangan cewek tu. Iyo lah sabana. Jadi yang duo-duo, baru saciek, ndak, dia selalu nangah. Oh, biji. Dia cak dia nangah tu pagi. Ini balari. Ah, ini balari, Pak, dia tadi. Apakah manangani urang? Bapak Peter kawan sado. Dek malam. Alo kocu. Iya, iya. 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 Masih menandang. Di bangsa. Yang di jalan tu. Yang situ. Yang di dapur, jalan dari situ, ah. Dia nampak ekspresinyo. Situ, ah. Urang sana. Baru tibo dia. Cek kamera aja, Bang. Cek kamera. Ndak, ndak, Bang, ndak, ndak. Baru dia ke sekolah, Pak. Ini dah ada ininya. Kalau dia tibo ni. Dah nak, dah nak. Ini ada tangan, Pak. Tangan, Pak. Dah dekat, ya. Tadi, tadi, ya, tembak ibu. Sip, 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 ya. Sip, baduo jo 16. Bye, Bang. Hah? Hah? Dengan Jamet betul. Iya. Ai. Ang balik, ang baliknyo. Dah ni cewek tu minta tunjuk tangan ni. Pandai je gini. Wah, bukti lah. Indak lah pandai. Ah, berarti lah pandai mengetik ni. Ni bukan ndak mengetik ni, langsung main, bulan komisi lah. Mangetik lah. Mangetik lah. Mangetik lah. You marah? You ndak tahu je nah. Ma bisa ditunjuk sini tu? Jangan bawa bunuh tu. Eh. Mat, Mat. Ah, ndak, ndak, ndak elok apo lah, grogi kan ka den. Mano nah? Pi dah, pi cewek rancak. Eh, sudah. Oke, Pak. Malah polah lo latak kan. Alah, hanyo aniang kan. Nyo tak mandorong tu, bacoto nyo aniang kan. Dakek, tangan. Dakek, ya. Kanai tangan, guys. Style dakek. Langsung nampak. Ah, tipu dek apo? Ah, masuak lakinyo. Ah, tapi dah harau je. Dah! Yo, itu tak paralu dah, uruih tu. Yo. Ulang, ulang. Pandai. Ulang, ulang. Kan dulu. Ndak gitu. Kini ko namonyo masalah. Ang baduo atau inyo kah? Lebih kurang yang bungkang. Ndak, ndak, Pak. Ulah kacau lah bapak ni, eh. Oke. Dah, siap. Yo, standby. Rolling. Action. Yo lah nampak yang tadi. Tadi nak nampak yang dia terang ni. Ni suaro terang aja. Hah? Ba suaro. Orang mungkin mati. Oh, orang datang, eh. Lebih-lebih. Lari keluar tadi, nah. Oh, lari dari rumah kemari. Iya. Dia nak jaga dia. Oh. Japo, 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 ah. Dia, kok bawah lah, kok ah lah, guys. Dia nak tu anjiang rumah dia. Mungkin tu anjiang lah rumah dia. Iya. Iyo, salasai salalu dek dulu. Di siko salasai, kini di kantor polisi lah kok bisa. Iyo. Yo, apak keamanan. Iyo, apak keamanan ni, Bang. Iyo, keamanan iyo den kok sarancak-rancaknyo salasai, elok-elok awak lu di rumah. Ndak bisa elok-elok deh, Pak. Ini lah kanai tangan, ndak, Bang, elok-elok. Iyo. Abih ko baliak. Iyo, iyo, iko kanai tangan deh tu, ah. Yo, kok baliak tu, pasal inyo, ati bini anak awak tu murah. Iyo, rancak. Wah, rancak, rancak. Iyo. Iyo, kok baliak tu, harap bisa baliak. Kok baliak tadi, ya? Kok masuk? Abih dah tangih. Ah, baliak tu, baliak. Oke. Dah, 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 dah. Ayo, lagi. Cam B, cek, cek. Pado kosong ciek nak pakai sen. Dah, dah. Samo je hati ang. Dharma. Ndak ado kok situ mesti nah. Ya, apa ni, Pak? Ndak, dapatnyo di situ dah, nyo kantua, ya kan? Nah. Nah. Mak, kenapa? Pemuda. Private deh. Oh, jadi awak saksi. Den saksi mah dah. Oh, saksi. Den saksi duo aja, wak. Saksi duo. Wak, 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 kalau carito e, kok, Bang, namonyo nampak nyo lari, wak, dari rumah tu. Iyo. Ya kan itu, kan. Inyo tanyo, misalnyo tanyo, Banjul yo, apo, tenang, apo. Iyo, iyo, iyo. Lari dari rumah dia, iyo. Lai nak nyo kaja di wowo. Nah. Nah. Section, ya. Section. Nah, iya. Oke, sebelum kita melakukan syuting hari ini, supaya kita diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu Laro kan? Lah. Yo, bos urang kantin ado lah. Iya. Yo, standby rolling. Eh, tunggu dulu. Berarti dia mulai duluan mengecek madu. Iya. Standby rolling. And action. Kama urang kantu, rajo barang ari tu nyo bitipu. Rajo, pukua 10 ari. Pagi tibo ka kantu tu, pi diagiah tangguang jawek. Tanyo. Rancak lah dari tu, kalau ndak ado laporan, masalah nyak, nyak ni ndak ado, kan rancak. Awak tanang, rukun. Ndak babagai sajo. Nyak lah, lupo lah. Angkat lo. Pek nak. Utama lah. Kan. Saya tak. Jadi,